hainahai lamsogo sini khurang nai tongnai joto takok tei bukhuk songno hainahai norok ni bwskango ang phaipirkha hasinga norok khnai mankana Dili haste bo tongtui IPF ni haste tangpang mantri member Komal Jamatia aboni sei sekang YTF ni president MDC Runel aboni sei sekang MLA Bishogetu kabang borok bai jeng Dili haste ni paithak update eba aroni aro tongtui Tirwa haste ni lukurok bai kok salaimani kreng hormani mangliok norok chini khorang kathang awai mungni bisingti nugui mankha salni simino जों नरनो फुंगानि जायतो खारो दन्दर मन्दरनि सिमि गथां आवायमं अजरावो हायनो हाय जों मै बाक्सा चिनि खरांगो गोरोंजाक दिल्ली हासेव तंतदै IPF नि AGS ताखुक जितेन देब बर्मा दारानो पहिलानो चिनि खरांगो लामदाक सगो Depa? दारानो पहिलानो चिनि खरांगो लामदाक सगो Belakana hambai koram channel no bo takuron dino sanja kaham joto sini koram nai tongnai tipra hasin joto tipra sarong no bo sanja kaham paithak ninthane bono saiman namu songmani gonodorna to paitha sirin demonstration to paitha paimani yagulo kok tongmani central minister robai memorandum yafarnani yafarjaknani kintu tawha joroti yafarjakmani chintani koktomak grui ar tinini taimiani sini je sidin demonstration tini sabo sabo khaimanda khaigal ka patini okorok nini bukhakibo jeng nini speech ok khnaimankha hasini joto lukurok naikha tabuk chini khorani bisingtei paithak update abon nintani saimana musongota paithak sari jorati bohai nintani koktomano belakana hambai ang William no nakat kana ni musungo hasani lukurok de sini koram no tani himba tini ni je salni program ni bisingo tini second devo ani sorry kisu pressure long mani karone ani speech jora komni bisinga nang mothal mani nang thaponi bagai kangres nana ni nei speech pai mani ya ulo no movement di jaga na ya kadari rest promo final nang mani bagai abona taham kan satu maya ko tahu ko sini baki darab bai ini program itu yang taham ke program manle maya ko saborom idea phaya tamke senaka kurang jangan itu MP dapur ini bo phai man jata sei ketal rajyo sanmani separate state no sei borobo ini ni bio panel meeting ki support thaye sini yo program no parliament ti janan doi ko salang dai kenao hai banaba sak bai jang kaham ke kena sumai ni bagai abana teori mandia bong haidma tong phatar haseni dalbidal political party ni leaders rok MP rok tipralen ni sapoto greta tipralen ni sapoto norway baksa kaisa stage jo phai tibra sarong ni samno support khlaimani nugui ngara sakbai thang bokol bai thang nokoni yakulo amono belakeno khatam thongba haima tongo lai thangnai 2009 ni simi sydney IPF ini bisingzai ketal haste tipra ni tipra sarang ban jinan bagai ketal haste sanman ino tuyui ini hai salo jeng Maharashtra mansa ebong kebangma tipra haste ni chini takukte bukuk songnabo alada raja namna ni je samarthana jeng manai ini chini Maharashtra bisingzai kebangma MP rok bo support thaika oboto belai kaham go boni bagai belai khatam tongo jang chena sakhayo oma haike chini tipra sarok khanja lui Orang kaisa san mung kaisa nahar mung kaisa ke coba lagi angka cundok payok sana ni ketal hasil san mung no mana ni tinggi jora teglak ni ang kau cunggo. Hello. Sing mung tegi sa sai mani gangke agi rogo bonoro jekru tipralen ni san munggo dili bijak montorok khorang kisawi kitili thayo apro rogo bo kisasik adong robai kisasik leader robai nar pok kherek sajago koi gi hama mukha besek hatui phega kitili phega bo hairok ni tabo thamsaniya gulo haino hai sanai rok to sanai na bo hai dini phirok mung tamaya bo hai sanai rok ni bage ang sana ni muchungo tak ani khajani tak te bu tongo jeng wan so inai khangke belai jenga bono chini bororong borok sunno ben ayo ikora I sao ni wan so gawi borok bo buji sujani bagi na amti kok sao
Pihak ini hai jorau ngah mai kok sanai tonglang kahai ini ang kau jongo tapi ko jadi apa ke betul ini tonglang ke bojora kom ni bising no sini dok pani tinang di bagai sini jatuh ni nak nak dori tonglang jerai kunai ni tinang di bagai oma hai kok orang saya woi dok ayok sana ni samua baksa ke samung tang lainnya di kok no sakang ke balai ke nanti tunai oma hai nungja seni ang ini dok pani hasil ni jatuh di perasaan lukurongan poinnya di ujung ini sini orang channel ni bising tu. Kasing ko ani ni saya kan de kok duk ni bising ti kereng mani ti pramotan ni leader sobai IPT ni leader robai bo obo haina sing lai ka de o thamsa tabu Delhi ni jantar montar dara ti ya pai thangai abu bus kama continue ngai da nang ke obo hai mu chung o thamsa ki bus kama continue mani kaham kuk da ani sakbai thangbo hai phiro ni Ani naharnung ebang muncul mungkin apa politically isu tangsen do payap sana ni isu nanti isu nongtung apa jeng politically ini wan sega oi do payap sana ni samung ni kaisa haba ini no o samung na jeng jatto no joya oi no manjoi klai sama ni bagai angke wan sogo Waisha demonstration kaya ba ito emang mukhang na ni kogya sanmong table sanmani nangai table movement kanya ni nangai itu besang ni jauh ko bobo hai movement kathalai jak movement kangga ke kaham kum na wan sok na obo no wan sogo Delhi hai jagawo kathalai movement hai ka babini agitation te andolon ki no klai thango asik banya sini nahar mong do payat nan alada rajyo mana ne ba mannai hnei jung asuk to nyawoi haseo kibil thaman yak lobo एक तो था लाया joint movement committee ni mesin ke te bo pok tap le nung tap lai biti kholai chung da phayam sana ni ka tal haste ni bagai te bo joba patar plai le ni digina yap di bar lai kan te belai ke hamna ini ang khau chung au balai hambai ni jora ka ham sini khorang wai baksa Delhi haste bo tong tuti ni saksari hamya tadi bo remani bagai nana bo belai ke hambai ni ta ko ron ni no ini Delhi ni kok kum rong kan ni mesin ti kumoi lo kurang remani bagai au balai hambai sini khorang nai tong nai jo ta hote bo song na ro nai man kana Delhi haste bo tong tuti ti pro haste ba Delhi haste haksal mani abo chung do tono sai man besar hatal lo tia ba haksal tong tuti bo jeng ko duk ni bising ti kathang awai ni bising ti Delhi ni jontor montor noro mi dus kanggo noro ni mangni wo noro ni kiwi wo noro ni besang sini khorang jeng ni jeng thapung tui theka tabu bo jeng kathang awai mong noro ni besang o khlai tong kho phunwi tong kho ko khlai tong kho besang ni joro bo jeng man khang ka ke hai no hai dei khorsa khorok ni adong rok bai kok sani jai tok nai hai no hai studio tong nai khumti atai bukhuk chai na man dora ya phar ka hai na hai belai ke hambai chini sar AGS IPF ni jidan deber ma belai ke ko ka ham ko sar klang kha sang no je chini ki pra mo tha ro ba je IPF ti miliwo je all great Tipraland tai Tipraland ni shan mung khorang ti shan thangai chini ti ka shalu korong ni bagai belai ko ka ham saka je sang thansa ni maribo tongri no ka ham ke chini Tiprada phayok na ni ti chini je sakam je jaga thangbo chini office ka tare je jaga thangbo chini do pharok chini yago kri ni bagai chang chini man thai shok tai man tong phana chang mai na ngi thango abagai chang tini ni or second demonstration o chini Tipramotha ti IPT ni tuidul bai chini lukuro khorang ti shamani ti belai khai khatung khaja ke chung bowan so go je manthung hne chini hana ti tai haina hai oba hai kino kok sanam so go je chini Tipra hasten lukuro thansa ke phai chini tabuk je thansa ke thanglai ma ti kino thansa ke phai chini Tipra hastewo krak mari ke ti ga haina hai ke chini takok tai bukuk sangchin khorang ni bising ke mangpli nai tong nai jeng haina hai belai ke hambai ya pharo chini phung ni theke jeng lifestyle ka sang bai krung mani bagai ka jeng nong no jora phake jeng te ba dal bidal om hai lifestyle ka slo eba kuthang ai mong phunuk jak nai ka narok jeng bai krung gi tong di jeng nong truk update ri thang nai gai narok jeng bai krung tong di joya wi chini khorang
ত্রিপুরা দফার সাতক জাতিনি খাপাং কিয়র যা মুক্তই কলাই যা এলাই হানছা যা সঙ্গলে Bisi sinisi jengle kelegza ayang dagini fainai roni yangni sini takut tak buku sugno hambai tak sini media pasar bela hambai tamne kelas sini Delhi obiya ne bai sing tabo thanglai tanggo sing 27 tarik ni sariko no Delhi obijan bai thangai kaha aipun sini ha ba dokani bagai hamza goi sing trena phaimani kuno osubidha rong ya tamne kelas sini maya kana ha buba gara segra sini tungthuk ba chasani bagai kobangma sini ka taipuno hambai margo sini YTM ni kobangma leader so jingno phaiporo Guwahati o jeman sini YTD unit rok tui rok lama rok umai kalmani sin tofari samu khlain loi sing mela tini proud ma khlayo sini bagai bubagra kathang hai sini motai hai sini logi hai basamani bagai sini je manthai greater triplan sing asa khlayo sini shoba sing manai tamne ikla sing tai sini lukurung ni dare sing kaisang nakarmu samon tamne ikla nakarmu kla sini tren je sing no sarikni pasta rok thaiklai koktumani kisa lama rok kabangma tabo kuasaro umani bagai kisa leri Chaima rangsa Tripura oha omono sini dopa chaima kusum kusum sum orono tongo Ini
ত্রিপুরা দফার সাতক জাতিনি খাপাং কিয়র যা মুক্তাই কলাই যা এলাই হানসা যা সঙ্গলে Bisi sini si jengle kelegza ayang dagini ainai rong ni yang ni yo Astini sini takut tak bukuk sugno, hambai, tas sini media pasar bela hambai.